Evet, merhabalar. Şimdi eşitsizliklerle devam ediyoruz. Eşitsizlik iki değer arasındaki farkı ifade eden bir ilişkidir ve eşitsizlikleri biz büyüktür, küçüktür, büyük eşit ve küçük eşit sembolleriyle göstereceğiz. Ben bunları karıştırırım hocam diyorsan önüne şöyle bir çizgi çektiğinde büyüktürün, küçüktürün baş harfiyle karşı karşıya kalırsın. Şimdi A küçüktür B'nin gösteriminde tanımsal olarak A küçüktür B, A büyüktür B şeklinde her iki durumda da A B'ye eşit değildir manasını taşır. Yani burada bir eşitlik yok. Eşitliğin olduğu durumlarda da bak A küçük eşit B şeklinde okunur. Bu da A büyük eşit B şeklinde okunacaktır. Yani buradaki A B'den büyük veya eşit olabilir. 3 katının 5 fazlası 10 olan sayı. Şimdi bak sayın x bunun 3 katının 5 fazlası kaç eşitmiş? 10'a. Burada bir eşitlik var. Eşitlik. Yani sen burada eşitsizlikten bahsedemezsin. Bu neymiş? Bu bir eşitlikmiş. Peki eşitsizlik olabilmesi için bak küçük olabilmesi için küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit demesi lazım. Bakınız 2 katının 5 fazlası 2 katının 5 fazlası 10'dan küçük olan gerçek sayılar. Aynısını yazıyoruz. 4 katının 5 fazlası 10'dan büyükmüş. 6 katının 5 fazlası 10'a eşit veya 10'dan küçük. Bak 10'a eşit veya 10'dan küçük. Son olarak 4 katının 5 fazlası 10'a eşit veya 10'dan büyük diyorsa biz böyle göstermemiz gerekecek. Şimdi unutmuyorsun bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya her iki taraftan aynı sayı çıkarılırsa eşitsizliğimiz bozulmaz. Nasıl yani? Arkadaşlar bakınız burada eksi 4 var. Ben bu eksi 4'ü istemiyorum. Her tarafa 4 eklersem burada x kaldı. Eksi 4 artı 4 0 yaptı. 12'ye de 4 ekledim. 16 oldu. Yani her iki tarafa aynı sayı ekledim. Eşitsizlik bozulmadı. Buradaki 6'yı istemiyorum. Sen her taraftan 6 çıkarırsan eşitsizliğin yine bozulmayacak. O halde burası da x büyüktür. 12'den de 6 çıkardım. 6 şeklinde kalacaktır. Ama şu notumuz çok önemli. Eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayı ile çarpılır. Negatif bir sayı ile bölünürse eşitsizlik yön değiştirecek. Ne ile? Negatif. Negatif bir sayı ile çarpıp böldüğünde eşitsizliğin yön değiştirecek. Bunu unutmuyorsun. Şimdi şuradaki eksi 4'ü bir kere her tarafa 4 ekleyerek yok etmek istiyorum. Ne kaldı? Eksi 2x büyüktür 16. Şimdi ben burada x'i yalnız bırakmak için her tarafı eksi 2'ye bölersem eksi 2 nasıl bir sayı? Negatif. Negatif sayıya bölersen sen ne olacaktı? Eşitsizliğin yön değiştirecek. 16'yı da eksi 2'ye bölersen eksi 8 yani x küçüktür eksi 8 oldu. Yanındakine bak. Buradaki eksi 2'den kurtarmak istiyorum. O halde her tarafı eksi 2 ile çarpabilirsin. Eksi 2 ile çarptığında tamam hocam şunlar birbirlerini götürdüler. Ama negatif bir sayıyla çarptın. O yüzden sen eşitsizliğinin yönünü değiştirmek zorundasın. Demek ki neymiş? Tekrar edelim. Eşitsizlikler negatif bir sayıyla çarpılıp bölündüğünde eşitsizliğimiz yön değiştirecekmiş. Şimdi sayı doğrusu üzerinde eşitsizlikler nasıl gösterilir? Buna bakalım. Eksi 6'ya büyük eşit diyor. Öncelikli olarak bakınız arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer eşittir varsa siz içini doldurursunuz eşittir varsa ama eşittir yoksa içi boş kalacaktır. Demek ki eşittir varsa içi dolu, eşitlik yoksa içinin boş olması gerektiğini söylerim. Bir kere eksi 6 var. Eksi 6'nın içi ne olacak hocam? Dolu olacak. Yani eksi 6'nın içini sen dolduracaksın. Eksi 6'dan nasıl sayılar bunlar? Büyük sayılar. Eksi 6'dan büyük sayılar nereye doğru gider? Büyüksün sen eksi 6'dan büyüksün. Tabii ki de hocam nereye kadar? Artı sonsuza kadar geleceğim. Sen 4'ten küçüksün. Bak şuraya 4'ü yazdım. Bir kere içerisi ne? Boş. Niye? Eşitlik yok. 4'ten küçük sayılarsam o halde nereye kadar geleceğim? Eksi sonsuza kadar. Peki
aralıkla karşıma çıkarırsa. Bu sefer sağında ve solunda sayılar var. Bak 2'yi yazdın şuraya. 7'yi de buraya yazdın. 2 ve 7 arasındaki sayıları alıyor. Sadece dikkat edeceğin şey buradaki 2 ve 7 eşitlik var mı? Yok. O zaman bunların içleri boş kaldı. Ama arasındaki bütün sayı değerlerini alabileceğini söyledim. Unutma şunu bak. Bu aralıkta tam sonsuz tane gerçek sayıya sahibiz. Yani bu aralıkta kaç tane değer var derse sonsuz tane. Kaç tane tam sayı var derse 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Ama burada arkadaşlar bu aralıkta tam sonsuz tane gerçek sayıyla karşı karşıya kalırız. Bakınız eksi 20'ye küçük eşit x, o da küçük eşit eksi 4. Öncelikli olarak eksi 20'yi ve eksi 4'ü böyle çizdim. Bir kere bunlara eşitmiş. Eksi 20'nin de içini doldurdum. Eksi 4'ün de içini doldurdum. Yani bunların içi dolu oldu. Ve hocam bu aralıktaki bütün değerleri alabileceğini söylemiş oldum. Demek ki eşitlikler sayı doğrusunda gösterilirken eşitlik varsa içi dolu olacak, yoksa içi boş olacak yorumunu yaptım. 15'ten büyük olmayan gerçek sayılar. Öncelikli olarak şuraya 15'i yazdım. 15'ten büyük değilse o zaman 15'ten küçüktür. Bir kere ben küçükleri bir alacağım. Peki 15'e eşit olabilir mi? Buna hep birlikte bakalım. 15'ten büyük değilsen 15'e sen eşit de olabilirsin. O halde biz buranın içinde doldurmamız gerekecek. Eksi 12'den küçük olmayan demiş. Eksi 12'yi yazdın. Eksi 12'den küçük değilsen eksi 12'den nesin? Tabii ki de büyüksün. Artı sonsuza kadar geldin. Eksi 12'den küçük değilsen eksi 12'ye sen eşit olamaz mısın? Eşit de olabilirsin. Yorumunu yaptık. Ve arkadaşlar şimdi soru çözümlerine geçtik. Bakınız eşittirlerde ne yapıyorsam eşitsizliklerde de aynısını yapabilirim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. 3x'i sol tarafa attım. 3'ü de sağ tarafa atarsam burası 4x eksi 3x küçüktür 7 eksi 3 oldu. 4x'ten 3x'i çıkardım, x kaldı. 7'den de 3 çıkardım, 4 kaldı. O halde x 4'ten küçükmüş. Yalnız bize x'in sayı kümesine bakınız ne demiş? Doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlar, sonsuza kadar devam eder. O halde 4'ten küçüğüz, doğal sayı 0 oluruz, 1 oluruz, 2 oluruz, 3 oluruz. Başka da olmayız. Bunlar hangileri bakalım? O da Denizli seçeneğinde varmış dedim. X'i yalnız bırakmak için her tarafı 4 ile çarpıyorum. Her tarafı 4 ile çarparsam bak şuradaki 4'ler gitti. Yani sol tarafta x eksi 3 kaldı. Sağ tarafta da eksi 2 ile 4'ü çarparsam eksi 8 kaldı. Ben buradaki x'i yalnız bırakıyorum. Eksi 3 karşı tarafa artı 3 olarak gitti. Eksi 8 artı 3'ten de x eksi 5'ten küçük oldu. Eksi 5'ten küçüksen sen eksi sonsuza kadar gidersin. Ama eksi 5'e eşit olmadığı için eksi 5'in içini boş almamız lazım. Bir kere burada dolu almış. Adana olmaz. Burada büyüklerini almış. Olmaz. Burada da büyüklerini almış. Olmaz. Bakınız eksi 5'in içini boş bırakmış ve ondan küçük bütün değerleri almış. O halde cevabı Denizli olarak söyleriz. Evet, bozuk bir baskül üzerindeki bir kütleyi gerçek kütlesinden 2 kilograma kadar daha fazla veya 5 kilograma kadar daha az gösterebilmektedir. Baskülün 70 kilo gösterdiği bir kişinin gerçek kütlesi x kilodur. Buna göre x'in alabileceği en geniş aralık aşağıdaki eşitsizliklerin hangisinde verilmiştir? Şimdi basküle çıktın ve 70 kilogram tarttı. Çıktık basküle 70 kilogram tarttı. Ama diyor ki sana komşundan aldın. Komşun diyor ki bu baskül diyor 2 kiloya kadar daha fazla gösteriyor. 2 kiloya kadar daha fazla. 5 kilogramdan daha az gösteriyor diyor. Bak şimdi önce 2 kilo daha fazla gösteriyor. Ya çıktım basküle 2 kilo daha fazla gösteriyorsa ve 70 geliyorsam o zaman benim kilom 68 kilogram olabilir. Değil mi? Bir de diyor ki 5 kilo da daha az gösteriyor olabilir. Düşünüyorum 5 kilo az gösteriyorsa ve 70 kilogram geliyorsam bu 75 kilogram olabilirim ben diyorum. Çünkü 75 kilo olsam 5 kilo az gösterse 70 olurum. 68 kiloyum. 2 kilo daha fazla gösterirse 70 kilo olabiliriz. Yani arkadaşlar 68 de olabiliriz, 75 de olabiliriz.
bize eşitsizliğini soruyor. Bunlara eşittir olacak 68'in ve 75'in ortak olduğu şıkkımız Ceyhan olmalıydı. Evet, eşitsizliği sorduğu için arkadaşlar x'e 2 ekleyeceğiz. Yani x artı 2, 5'te 1'i 17'den büyük olan baktığımızda bunun Denizli olduğu zaten çok aşikardı. Bir satıcı x liraya aldığı ürünün satışından en az 55, en çok 95 lira kar etmektedir. 250 liraya sattığı bu ürünün alış fiyatıyla alakalı aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi doğrudur diyor. Ben burada en çok 95 lira kar ediyorsam 250'den 95'i çıkarırsam 100 kaldı 155. Yani ben 155'e almış olabilirim. Peki en az 55 liraysa 250'den de 55'i çıkarırsam bakalım bu da 195 de olabilir. Yani ben 195'e de alabilirim, 155'e de alabilirim. Bu ikisi arasında arkadaşlar bakalım şıklarda da hangisi var? Adana var. Peki eşitlik olacak mı? Evet, eşitlik olur. Çünkü 155'e alıyorsun sen. 250'ye satıyorsan 95 lira kar ettik yani. Eğer deseydi ki 95 liradan daha fazla veya daha az kelimelerini kullansaydı ben eşittir'i alamazdım. Şimdi 155 ile 195 arasında olması gerektiğini söyledim. Bir otelin her bir katındaki oda sayısının odaların bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo şekildeki gibidir diyor. Yani olay şu. Arkadaşlar birinci kattan 4 burada dahil değil. Birinci, ikinci, üçüncü katlar burada. Oda sayılarını burası verecek. Örneğin ikinci katta x'in yerine 2 yazarsın. 90 eksi 20'den 70 dersin. Dördüncü, beşinci ve altıncı katlar burada. X'in yerine kaçıncı kat diyorsa o kattaki oda sayısına ulaşabilirsin. Bizden istediği ikinci kat, beşinci kat. İkinci kat burada. Peki ikinci kat buradaysa x'in yerine 2 yazıyorum. 90 eksi 10 çarpı 2. 10 çarpı 2 20. 90'dan 20 çıkar 70. Demek ki ikinci katta 70 tane oda varmış. Şimdi 5. kata bakalım. 5. kat arkadaşlar bu aralıkta olduğu için ben götüreceğim x'in yerine şurada 5 yazacağım. X'in yerine 5 yazarsam 50 eksi 5 kere 5. 5 kere 5 ne? 25. 50'den 25 çıkardım. 25 kaldı. Demek ki 5. katta da 25 tane odanın olduğunu söyledim. Pekala ne diyor? İkinci kattaki oda sayısı 5. kattaki oda sayısından kaç fazladır diyor. Yani senden 70 eksi 25'in sonucunu istiyor. 70'ten de 25 çıkarırsak arkadaşlar cevabımız 45 olmalıdır. İki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kursların ücretleri birinci kurs kayıt ücreti 310 alıyormuş ve her ayda 40 TL. İkinci kursta kayıt ücreti 130 TL alıyor ve aylık 55 lira ücret alıyormuş. Yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda birinci kursun daha ekonomik olması için daha az çıkması lazım. Öyle değil mi? Ekonomik yani bana daha uygun geliyor. Daha az fiyatlı geliyor. O halde şunu yapacaksın. Kaç ay bu kursa gidiyoruz biz? Kaç ay bu kursa gidiyoruz bilmiyoruz. X ay gidelim. Şimdi birinci kursa gittin. Adamlar dedi ki 310'u bir ver. 310'u bizden aldı. Dedi ki her ayda 40 lira. Kaç ay gideceğiz biz? X ay. 40 çarpı x dersek bu birinci kursun maliyeti olur. İkinci kursta dedi ki bir 130 lira ver. Ondan sonra da her ay 55-55 ödersin. O zaman 130'a 55x'i eklersem ben x ay gideceğim için bu da ikinci kursun toplam maliyeti olur. Birinci kursun daha ekonomik olması için bu tutarın ikinci tutardan küçük olması gerekiyor. O halde bilinenler bilinmeyenler yine şunu karşı tarafa bunu da sol tarafa atarsam 310'dan 130 çıkardım 180 küçüktür. Bunu da karşı tarafa attım. 15x kaldı. Her tarafı 15'e böldüm. 12 küçüktür x oldu. Yani 12 aydan daha fazla ay gidersem birinci kursun daha ekonomik olduğunu söylüyorum. Ama en az demiş arkadaşlar 12'den büyük en küçük sayımız 13 olmalıydı. Gülle atma yarışmalarında her bir sporcunun 3 atış yapma hakkı vardır. Bu 3 atıştan sonra sporcular gülleyi attıkları en uzun mesafeye göre büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucunda
Birincisi altın, ikincisi gümüş, üçüncüsü ise bronz madalya kazanır. Aşağıda 5 sporcunun katıldığı gülle atma yarışmasında bu sporcuların atış mesafeleri verilmiştir. Burak, Cihan, Dinçer, Erdem, Fatih. Burada Cihan altın madalya kazanmış. Evet, şuraya Cihan'a bir altını yazalım. Yani birinci olmuş bu. Dinçer ise bronz madalya. Bronz kaçıncı olana veriliyor? Bakalım bir, üçüncü. Bu üçüncü olmuş, Cihan da birinci olmuş. Demek ki Fatih'in ikinci sırada olması gerekiyor. Peki Fatih'in ikinci sırada olması için, şimdi Cihan birinci geldiyse, Cihan'ın atışlarında arkadaşlar en yüksek derecesine bir bakalım. Cihan'ın altın madalya kazanmış ya. Bakınız buradaki 19,86. Peki Dinçer'in en iyi derecesi ne? O da 18,57 değil mi? Yani Fatih 19,86'dan daha küçük, 18,57'den daha büyük atarsa ikinci sırada olmak zorundadır. O halde arkadaşlar direkt şıklara gittik. Bakın şıklarda bunu sağlayan Denizli var. Denizli işaretledim. Fatih'in ikinci yani gümüş madalyayı alması için Cihan'ın en iyi derecesiyle Dinçer'in en iyi derecesinin arasında olması gerekiyor. Bu da 19,86 ile 18,57 arasında olan şıkkın Denizli. Evet arkadaşlar, eşitsizlikler konusunu bitirdik. Bu konuyla alakalı en az 150 soru çözüyoruz. Bundan sonraki konumuz üçgenler olacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi asla unutmayın.